Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзиа иҭахәду ззаабауа арадио азӡырҩцәа. Алитература аниарақәа радионаҭра ӡәықәҳҵеит. Ари изқьазу ҳрадионаҭра абаза Ҩышха Катиа лаҳәахрақәак ла иӡәықәҳҵеит. Абар ауат. Аллаҳ егьимгәаԥхазаап. Муҳаммад унаҩара далалуаҭа ианырҳа, иан, иаба, иҟаҳльцәа зымҩа шәабыжҭа иаигәырӷьат. Аллаҳ ибзиарап, ҳыҷкәын илахь ацт, ҵәырхъа уаҩра лызчԥуш Аллаҳ дрыуеицт, ҳаргьы иаҳзымшрахат ҳәа ҳәыҳәра ду ҭарҵат. Аҭаацәа рҭацанадылра шьарда ҵуаҭа иазԥшуан, рыҷкәын дгьсабихмызт, искәш 30 инадицалхьан. Рхәмарра иазыҳазырын, шьарда иҭарымшьаҳауаҭа иаалыргат, Муҳаммад иаба сԥа дааигаркәын ҳәа ирчаз аҭанаԥсыла ауасақәеи диршьыт, аԥҳәысқәагьы ҳалиуа егьи анахьанаҭ зиҩақәа рмаҵауа иӡәықәылт. Аҳәынҵәа, агәлацәа, акьадыгә ааиззан, аунаҩа рыгәхьаҳәра рыцшьҭырхит. Иааҭалаз ахәлаԥан гәырӷьахәы аҭнарыҳәацәаауа аҟәабыз абжьы хараҭа игеит. Амаҟымласқәа ҽрықәдыршәауа аҷкәынцәеи аҳәсеи ааҳәит, икәашит. Агәарангьы рыҵа-рыҵа иҭыбаахеит, зымҩагьы қьахәп, рлакҭақәа лашарап. Аҳбацәа ҷкәынраа иреигәырӷьеит, иреиҳәаҳәеит, зымҩа бзиаӡаҭа иакәшит, ауаса аҳбацәа амакырак арыбжьашәат. Ажьак ирҳәеит, уажәаанӡа ихәмарраҭа иаҳчԥушт-иа? Ажьак, ҳуаа рԥны ишахьабаз аԥшҭа, абаза хәмарра ҳчԥушт-иа? Иалкааҭа амакыра ҭазҵауа Муҳаммад иаба иахшьа Саниаҭ лакәап. Изаҵә ԥхашьараиа аҷкәын иааигаз аҭацеи иареи ақыҭа рыгәҭа иазхаҵәарныс, закыҭагьы дгьырзадгылуам ауи. Иубари аҭыԥҳа, Муҳаммад иан илырԥшӡауа дцәажәеит, ужәы ауаҭқәагьы аахым, дара бзиа ишырбауа аԥшҭа иҵәарааит. Иачԥуша иаҵхаҵәа рықәын, ауи аҳа гәымхара ҳамбарааит. Саниаҭ лҭаца илҳәаз шәабыжта иџьалшьеит, егьи даргәыжәк, Ла илаҳа иллаллаҳ, шәарагьы ԥхашьарагьы гьаахым, Аллаҳгьы шәгьицәшәум. Шәхәиҭп ишшәҭаху ишәчпа, лҳәат, дшразымҵалымкуа, лԥықәҵаӷақәагьы ақәлырӷәӷәан Саниаҭ лус лбуа ддәықәылхт. Шьарда инамихуаҭа, ахәмарра иааиззаз ҷкәынраа аԥешьла ирызҿырҭт. Иргаихьаз аишәа баиақәа ирыҵхадырҵәат. Аҿақәа агәыԥ рыгәҭа ҵәарҭа рзалырхт. Аишәа иаҵхаҵәаҩаца дакәын, ҿак шьҭырымхскәа Муҳаммад иуаҵа закы аҭаххеит. Ауи икьатеиқәа закы иаланакын, дамырԥсыкәагьы ауам. Аҷкәын ицәа ихкәкәит, аԥхӡ хьшәашәа ааиқәнацәеит. Аҭаца ҷкәынгьы иааншаз лгәнымҩуа дырҳашҳауа днаԥшы-ааԥшит. Ушьҭаларкәын рыҵа уҭынчхап рҳәан, ҩыџь дшьҭырхын ацәарҭаӷәы дықәырҵат. Ауаса Муҳаммад иааишьшьаҳалаз азҩа дгьаанарбом. Иани иаби кәаџьит, Саниаҭгьы лашьа иԥа дизыгәзажәит, Аллаҳ диҳәеит аҷкәын уаха изниз аиамықә шиздирҩушла. Ачымазаҩ дамуӡауа даналага, амашьына дҭарҵан ачымазаҩ ҭара дыргат. Ауаа иааиԥшыз аиҟазаҩ зынла ишьақәиргылт. Кьатилашә дырҟьара аҭахып. Згәқәа рыҵа иаабзиахаз анбжьаҩцәа иаҳәауа иалагат, Аллаҳ иҳаҭырла зырҭынчуаш гәырк илаҵаҭа днаушьҭх, уаха иара ихәмаррап, иҭаца ҷкәынгьы дизԥшит, рҳәат. Ауаса аиҟазаҩ ашьшысҭа иаахиҵәат, дырҟьара аҭахып амал амамкәа, иара узӡәыбырг. Анбжьаҩцәа рыуа азаҵә ачымазаҩ дааиҵхахан, анахьанаҭ рԥны ихынҳәыхт. Иаацахыз аҭаацәагьы шьақәыркыхт, аҭаца ҷкәынгьы дхҭырӡахт, абауаса Муҳаммад ачымазаҩ ҭара дыҵашәат, ихәмаррагьы иара даҟамкәа иакәшат. Избома, лҳәаҭ Саниаҭ ианқәынхаз аҭаацәа даарылагылан, ианымаалуа ҳшәымрычпама ансҳәоз, шәлымҳа ихьҭамлуазт, ижәбама уажәы? Аллаҳ егьимгәаԥхазаап ауи еиԥш ианымаалуа. Ари акәп ианаӡауа, абаза ҩышха Екатерина лааҳәахра Аллаҳ егьимгәаԥхазаап. Ауи ааҳәахра амшьҭахь маҟам ԥшӡак ҳрадиоанаҭра иналаҳаргылт. Зымгӏва рацкӏыс йхьапӏу. Ари аниара йшыс ауи аъара сгвы йгӏадсылтӏ, схъа йгӏатахан, щардала сазхъвыцуа йызгатӏ. Ауи йщтӏара заман бзидздза ахъыцӏхьазтынгьи сзабадырыз апхӏвыс сыла дыцӏагылапӏ. Лбжьы пшка слымҳа йтгӏвыркӏвитӏ, къванчагӏакӏгьи ауи лпахь йсыдызшва йызбахитӏ. Сара спхӏачкӏвын дсыцта, Къарча аҟала йцуз автобус саквчӏватӏ, хӏгӏвыджьгьи хӏчӏвартаква рпны тшанхӏыргӏалын, арымӡа абгъа тшыдсырхӏалтӏ. Таксшва сыспӏ, схӏван. Схъа гӏащтӏысхын, спахьла санпшы, тажвчкӏвынкӏ арымӡақва дырбжьагыла, чӏварта дазыпшгӏауа дгӏамгӏвайсуан. Сара спхӏачкӏвын сбжьа дгӏаквсырчӏван, апхӏвыс наскӏьахьа дгӏасыдзхъасырчӏватӏ. Бызгӏвадахатӏ, ссаби, лхӏван ауи быжь пшдзакӏла дхӏвахӏвтӏ. Атажв лбжьы джьасщауа бзи-бзи санылшӏапшы, рахӏа йджьасщадзахызгьи айджьыраквала йхърысыз лшӏахъа апны йгӏалпшуаз лгӏвылакӏ ракӏвапӏ. Ауат ауи аъара бзазара рыцӏанта, йачӏвахвыцта йкӏкӏауазшва йаъан. Нан, йсзыргӏвуа цӏара сквшыбыртайа, йсзымчхӏахуата тшылзынасырхатӏ ауи. Лара са зцӏгӏара дазԥшуазшва лчважвара джвыквылцӏатӏ. Сбзазара апны, ссаби, ауи аъара збатӏ, ауи аъара сыла йыцсын, сквшышвкӏ нызцӏыз сйапшхатӏ. Зъара сырту саргьи йгьсыздырхуам. Хӏайчважвара рыцӏа-рыцӏа йцӏулахун, саргьи йыздырхьан аурышв тгӏачва ду йгӏарылцӏыз апхӏвыспачкӏвын, 16 сквша рахӏа дыртамкӏва, зтара йтагылхьаз ахъацӏа дшйыртыз, ауи йпны цгӏвысабичва шлауз, лхъапщыла йщапӏы шӏахымкӏва дныкъвадыкъвата айсра дшахъынхӏвыхыз, йаргьи йыквыз азгӏваква дшыргахыз. Ссабиква, лчважвара налрыскӏьатӏ апхӏвыс, схъазы йсагӏзатӏ, йсхчатӏ, Аллахӏ йбзирала заджвгьи мгӏва хъвахъва дгьтамгылтӏ, зымгӏвагьи йабгапӏ, йызгӏвадапӏ, рщапӏы багъьата йхвынгылапӏ, ацгӏвгьи тгӏачвахан гӏальаматта йбзазитӏ. Ауи ацкӏыс йхьапӏу, ауи ацкӏыс йнасыпру ан лыхъаз йаъума, лылаква гвыргъьара дукӏ гӏарыцӏнагауа дчважвун ауи. Спачвагьи сыпхӏчвагьи рылахьква йахьъарызшӏыртызла йцан йбзазитӏ, зымгӏва амцӏбӷьыжвын схъазы сзыжвчкӏвын сагӏвнахатӏ. Момо, момо, илрыҭаразхт аҭаҵә. Са сиашшуам. Зны дара сасра исызааит, зны сара срызцит, маҷкгьы даҿасын, даҽакгьы гӏасалхӏв ауаш дазхъвыцуазшәа дчӏван. Уадыргӏвана иҭацылҵахт. Уажвы абар спаҳәба Федя иԥны саъан, картоф тӏакӏв изызгатӏ ауи. Картоф бзидздза ибитӏ, ауаса аҟала апны зымгӏва хвгӏара чарапӏ. Спа тӏакӏв йара дгьзымбатӏ, лԥсы дсхӏалщтитӏ. Нхара ускла зджьара дырщтин, сгьиқәымшәатӏ. Щта бпа ипны бзымпхьайа, нана? Ихәлитӏ, илашьцарахитӏ, бхъазы бшпацахуаш, дсыма рыцҳахатӏ збжьа амашакв мцыра акәта йчӏваз апхӏвыс наскӏьахьа. Стаца лыгвнахӏ гьсҭахъым, бгӏанха лхӏван, ауаса са йгьзымуытӏ. Йазызгвалайа ауыгьи дызсрыхӏальабальыкъуа? Сзыжвчкӏвын са сцахырквын рыцӏа йагъьпӏ, йара акӏвпӏта сацахуа, сыгвла чайгьи гӏалыршын сызпшуа дчӏвапӏ. Ахьшәа црикәа раԥшҭа ҳабабит лареи сареи. Сара сан сумка иааҭалҵаз алаҟәымқәеи ачашәқәеи рыуа ҩба-хԥа пакетк иҭасҵан, аҭаҵәҷкәын илызсраут. Арат атакә фаст сҳәан, ауи дразӡата дҳәаҳәуа иналахәын, илымфауа лмашакә иамгәылҵатӏ. Бхъвы йазхӏацӏ, саби, ауат сыгвла Байдымати сари хӏчай йадхӏкылпӏ, лхӏван. Сара апхӏвыс сгвы лызсыхьуа тшата лызнасырхахтӏ. Ауи птдзы хьшвашва базцахуа ацкӏыс бсабиква брыцбзазарквын рыцӏа йгьагъьымма, схӏван. Сара, Аллахӏ сызлайыхӏвуз, ссабиква нцӏри насыпи шгӏаритуаш акӏвын. Зымгӏва бзихатӏ, Аллахӏ йшьквырла, сащарта стахъума? Акыт ауагӏа сызбзидздзапӏ, суатра хвыци сшвырцӏлакви сымапӏ. Асабиква дара бзи йшырбауа йбзазаргӏатӏ. Абан спайцӏба Ваниа йпхӏвысгьи йпачкӏвынгьи йыцтатӏ ачӏву, лхӏван, лхъа йыладута апахьла йчӏваз ахъацӏа ду дгӏаслырбатӏ. Ауат рыбзазарта йгӏадзаххьатӏ, уажвы йкӏныцӏхуаштӏ, йара йлащцарахатӏ, асабиква рымаҭәа рпныдза тӏакӏв йымгӏвайсра атахъыпӏ, дрыхъгвыргӏвауа лгӏариква рахькӏьала дпшуан. Бпа пельуан ду ачӏвыйа бзихъгвыргӏвауа? Бара ари алащцара ду ацҳа кӏьанда бшпаквсуаш хӏва сжьы сыхьуа сылпшытӏ. Атажвчкӏвын йсхӏвуз закӏы гьылмгӏахуазтӏ. Тӏакӏвгьи тшахъщтылхгӏан, лпахьла йгылаз арымӡа тшхъылрыхӏван, лылацква нагӏвгӏагӏвуа автобус йкӏныцӏхуаз лпа дйыщтахьпшуан. Сара ауи угӏацампшума уан лахькӏьала, угьгӏвычӏвгӏвысымма хӏва сизыцӏырныс стахъын, ауаса гвы гьсзымчпатӏ. Йара закӏгьи зымбаз йапшта, хысквшаквакӏ йыртахъушыз асаби дгӏайымцӏасын, автобус кӏныцӏхтӏ. Ан рыцхӏа лылацква ҭрыҳәҳәы, алашьцара дылаԥшуа дгылан. Уадыргӏвана бжьык лхъымҵуа псейспаӡа дҵәахтӏ, егьи йгӏанхахыз амгӏва аурала ауи ахӏа ажвакӏ гьгӏалҿымҵхтӏ. Лгӏашӏасырта даннадза, закӏгьи лльажьамызшва пхата дгӏаспшын: «Бзила, ссаби», – лхӏван, дхвыцта, гвы луҭарныс баргвыта алашьцара дылалхтӏ. Саргьи саныпӏ, сгвы гӏалалтӏ, атажвчкӏвын зырчӏвыуаз бзидздзата йгӏасгвынгӏвытӏ, хайырла бнадзахтӏ бпны, сгвыла слыщтахӏвахӏвтӏ ауи. Бсабиква ргвымхара Аллахӏ йбимырбатӏ, даргьи ан лгӏапсара зхъмаштылуаш, ан лыхв назмыркъвуаш йрыуазтӏ. Швара швгӏаззыргӏвытӏ Шхаиа Екатерина лкъальам йгӏахъыцӏыз гӏвахӏвахракӏ. Ҳрадиоанатра алҳаргара апхъала ари апрограмма акәзыршауа иҟалам иаахыҵыз закә-ҩба уса наҳҭеит. Гәым аԥсыҳәа, бзиа избаӡ сара, ҳани ҳаби сдрыҩыҵәҩыс дара, иӡәықәрыжьт сара сгәалақәа рыԥсҳара, са иаасарҳәт ишымҩеисуа ҳӡыҩ ҟараҭа. Ҳани ҳаби рыҽҳәа ԥха саршышт, саазад ҳани ҳаби рыхәшәа иааҭыҵуаз, сыхъаз анцәа илԥха ҳҭӡы иаашылт, исыласҳәат анур ауи иаахыҵуаз. Аԥхьарҭагьы ԥыцәҭа ҳан слырцат, садсылн, иаасыдсылхт са адырра, ҳаба са гәым аԥшӡара сирбат, са иаасеиҳәт, иаасыхәуш ҳӡыҩ санырра, Ҳани ҳаби, сықәрыжьт мҩа сара. Уажәыгьы сқьаақәымҵса уи сшәырхаркәеит, сааигәӷеит зны, сгәы иҭәу нас рӡара, уажәыгьы ҿасмырлиалиауа сынхаркәеит. Ахьанҭан уқәу умҩа ацлеит, азамангьы маҷк ҽырҟәымҵ иааилеит, иузымгәаҽхуа аазаб иаауқәҳаз, уа иуцәыӡит анасыԥ иаауқәшәаз, икаумырҳан угәы умҩа исаирышта, умурад бзиԥ умҽын, чҳарала ҽхърыста, аԥсҭҳәа жәпара аԥшамчы ихнацахуашт, умара каркар ухахь ианшахуашт, иузырха уара угәы иҭәу агәала, адунеи узқәу инарха ашәала, ахьанҭа ласхушт, адаҳәра ааиуашт, аазаб иаауқәҳазгьы уа иааиуашт, иаахынҳәыхуашт унасыԥ имҟәахуа, азаман ааӡушт, уаргьы иаауҳәахуашт. Уҵлақәа ааҟаауашт шкәакәа сышҭа, гәырӷьахә бжьы аҭыҳәа шәахуашт ушҭа. Ажәҩан ҵҩада бегьамам шәага-зага, ҽааумырлиалиан марџьа ҳаит ҳәа убзаза, абараса сара сгәы аасыҳәит, жьыхь зымдыруа аамҭагьы исыҩсит. Асаҭеи узқәу хаҵыхәа гьама, мҩахараш узԥшуа қьангьашра гьалам, абараса сара сыԥсы сызҿнаҭит, анси мшки иамаҷуа амч ааснаҭит. Уацәымшәан, уџьаҩаҩцәа рҽԥынҳәа блыбыл, ичҳа иаахыҵуа алмас лаҟаԥшь лыбз, абараса амурад сгәы шьҭнахит, ааԥсара исыламӡахуа сханахит. Ажәҩан ҽҵҩаду ишамам шәага-зага, иалнаргеит са саҟла инаиз заа, қәырмыш ду наузысчԥеит сара сылахь, уажәыгьы сқәшшьарда угәырқәала уаасылах. Шәара шәаарзырҩыт ари апрограмма қәзыршауа иҟалам иаахыҵыз хусак. Алитература аниарақәа радиоанаҭра улалҳаргьы шәымш бзиахааит.